Когда выходит гитарист и играет на сцене, ну и близко оркестром не пахнет даже. Это бесконечная история. Вы делаете это, вам кажется, что вы что-то поняли, оказывается, это не так. Довольно много мужчин занимаются профессиональной гитарой. Это неспроста. Ведь она же действительно повторяет формы женского тела. Прям ощущаю, что мне аж отдает в грудь. Это просто красиво. Борисов Древ – это была гитара, с которой я начал. Ой, инструмент просто бомбезный. А вы продаете? Да, конечно, продаем. Каждая 250 тысяч долларов. Гитару, если сделать из чего-то такого совсем уже кривого, то это будет не совсем гитара, это будет такая как бы мебель. Первое – прогнет гриф. Второе – может оторвать подставку. Возможно ли не любить этот инструмент? Невозможно. Это был жаркий день, летний. И мы просто с мамой шли по улице и зашли в магазин, где продают конфискованные товары. Там просто стояла гитара. Нас уверили, что это очень хороший инструмент. Местный электрик ее настраивает. И мы ее взяли, потому что очень дешево было. И с тех пор вот у нас в семье появилась гитара. Понятия о том, что делать с гитарой, никакого не было. Где-то в фильмах видел, что ее держат вот так, и дальше что-то происходит с пальцами. И я вот пытался, сидя на балконе, это все воспроизводить. Это, конечно, можно представить, что это было. С тех пор голуби к нам не залетали больше. Гітара – самы распаўсюджаны і, бадай, самы папулярны музычны інструмент. Яна дасканала перадае і пяшчоту, і жарсць, можа і саліраваць, і акампанаваць, прычым у самых розных стылях музыкі. На этом инструменте абсолютно возможно исполнять шедевры мировой музыкальной культуры. При этом же самом, если ты знаешь всего 3 аккорда, 2 прихлопа, а к ним 2 притопа, ты точно так же будешь считать и чувствовать себя музыкантом. Вот настолько она многогранна и широка. «Мая каралева» казаў менавіта пра гітару скрыпач д'ябла Нікола Паганіні. Бо не проста выдатна граў на ёй, але пераносіў шматлікія гітарныя прыёмы на скрыпку. І гэтым таксама тлумачыцца непаўторнасць яго тэхнікі выканання. А гітара геніяльнага творцы, як і яе знакамітыя прародзічы, па сёння захоўваецца ў музеі Парыжскай кансерваторыі. Когда я была маленькой, меня очень вдохновляла та мысль, что она очень похожа на меня. Ведь она же действительно повторяет формы женского тела. Довольно много мужчин занимаются профессиональной гитарой. И я думаю, что это неспроста. Просто кусок деревяшки. Ну, досочка, скажем, рейка, планка. Прафесійна займацца гітарай у Беларусі сапраўды ёсць каму. І размова ідзе не толькі пра добрых выканаўцаў, але і пра вытворцаў. З банкрутствам барысаўскай фабрыкі музычных інструментаў айчынная акустыка на музычным рынку не звялася, бо і адрамантаваць і зрабіць гітару ад пачатку узяліся майстры з Мінска, Пінска, Новаполацка і, вядома ж, Гродна. Ці маглі уявіць бацькі, чаго дасягнуць іх дзеці? Буквально пару раз там было, что маманя мне сказала, что хрен заниматься ерундой, надо чем-то заниматься нормально. То есть нормально это надо пойти в институт, это надо там стать там, не знаю, бухгалтером, инженером там, и устроиться на завод и работать. Ну, собственно говоря, все эти шаги я прошел и в конце концов делаю инструмент. Андрей Мар'янович Кібень вучыўся ў Пецярбургу будаваць караблі, але ў 90-е, пакуль будавалі новую дзяржаву, паспрабаваў зрабіць электрагітару. І атрымалася. За першай з'явілася другая гітара, за ёй трэцяя, а пасля зноў першая, акустычная, класічная и эстрадная. Классики есть какой-то, знаете, как на скрипку смотришь, она, в ней ничего как будто бы такого, ну, бросающегося нет, но когда на нее смотришь, она просто красивая. Он мне сделал гитару на заказ, и, конечно, мне его гитара очень помогла. За то время, что я на ней играл, много конкурсов, где я становился лауреатом. Многие даже страну нашу не знали, все время путали. Раша, White Russia, нет, Беларусь.
Сёння ўжо ніхто не блытае. Сёння ў Гродна пад кіраўніцтвам Андрэя Мар'яновіча працуе гітарная мануфактура. А кібенеўскі гітар не знойдзеш хіба толькі ў Афрыцы і Паўднёвай Амерыцы. Канешне, пачыналася ўсё як ва ўсіх, з кухні і падвала. Ды яшчэ з метадычкі, у якой выключна дакладна адразаць тут, клеіць там. Мне приятель прислал американскую хорошую книгу. Я по ней сделал первую гитару. Вот тогда я знал все. Сейчас я не знаю ничего. Ну, это бесконечная история. Это там... Вы делаете это, вам кажется, что вы что-то поняли, оказывается, это не так. Потому что нет музыкальных инструментов идеальных. То есть в одном одно хорошо, в другом другое. Каждый мастер вообще имеет свои какие-то особенности, свой почерк и оставляет какую-то деталь, которая характеризует вот его инструмент. Вот у Андрея Марьяновича тоже есть такая вещь, это головка грифа. Вот она у него такой формы, и по этой головке грифа я всегда узнаю, что это его инструмент. Вся сборка вот происходит вот в этой штуке, называется лагерь. Нам приходит на входе доска, то есть это просто пиломатериал, а в конце концов получается музыкальный инструмент. Мы не собираем инструменты там из конструкторов, мы делаем все сами. І справа нават не ў тым, колькі інструментаў і ў які тэрмін майстар можа стварыць, а колькі ён можа прадаць, прычым не кастамных, а так бы мовіць шараговых. Зрэшты, у майстэрню Андрэя Кібеня музыканты прыходзяць увесь час. Бывае, спачатку параіцца наконт струн, а затым знайсці сваю гітару і свой гук. Ой, инструмент просто бомбезный. Честно говоря, очень прям классно сделано. Особенно передняя дека, здесь такая толщина, очень раскачивается корпус. Я прям ощущаю, что мне аж отдает в грудь. Пусть даже и серийник, но он от руки сделан. То есть все-таки вложена в него какая-то доля души, и это ощущается. На гучанне акустычнай гітары ўплывае ўсё. І прастора, дзе інструмент абуджаецца, і як музыкант яго трымае, і як сядзіць, калі ён сядзіць. Але сам гук, вядома ж, аддае дрэва. Яго сушаць дзесяцігоддзямі, перш чым зрабіць дэкай. Аднак і дрэва толькі ўзмацняе імпульс, які спараджаюць рукі і струны. Мі, сі, соль, рэ, ля, мі. З першай па шостую. Многие, кстати, до сих пор не знают, что гитаристы на правой руке используют ногти. Ногти на 4 пальцах. Именно торцы, те части ногтя, которые соприкасаются со струной, они должны быть очень гладкие и вплоть до того, что даже блестящие. Это очень влияет на звук. Не у всех ногти крепкие, такие, что можно там царапать прямо, по бетону вести. И что сделать, чтобы как минимум ноготь не поломался? Как так найти такой, под каким углом играть, чтобы ноготь просто не вывернула в обратную сторону? Поэтому даже серьезные фирмы, которые выпускают струны, выпускают специальный шелк, который на случай, если вот, где-то сыграл, дернул, там у тебя полногтя разворотило, так чтобы, если он еще болтается как-то, взять его, приклеить аккуратно, и чтобы он держался, звук-то очень мощный получается. Але і спецыяльны лак для ўмацавання пазногцяў і штодзённы манікюр не дапамогуць, калі паставіць на класічны інструмент металічныя струны, бо яны выдатна гучаць, калі карыстацца медыятарам ці граць боем. Класіка ж патрабуе нейлону, карбону альбо тытанілу. І няхай сэнс кожнай струны аднолькавы, багацца, але розніцу заўсёды чуваць, калі уважліва слухаць. Как правило, гитаристы друг друга не слушают. Хоть и называли, что это маленький оркестр, на словах-то действительно маленький оркестр, все красивые слова, но когда выходит гитарист и играет на сцене, и близко оркестром не пахнет даже. Гітарную музыку таксама трэба вучыцца ўспрымаць, тым больш тэмбр, атмасфера гука і яго культура наўпрост залежаць ад падвіду инструмента и яго канструкцыі. Электро, бас, гитара, джаз, акустическая, классическая – это все абсолютно разные гитары. Я не могу сказать, что я сейчас, если я гитарист, то я возьму сейчас электрогитару и начну там играть так же. Это все равно, что сказать, что я вот умею водить машину, автомобиль. Я сейчас сяду в вертолет и запросто на нем полечу. Примерно то же самое.
У чым жа розніца паміж класічнай і акустычнай гітарай, калі абедзве яны акустычныя? І не, гэта ніякім чынам не бязглуздзіца, а цалкам інжынернае пытанне. Ну, это разные две конструкции. То есть они, понятно, что они похожи, ну, просто разные струны, разные натяжения, разные там напряжения в инструментах. Соответственно, немножко разные подходы. И опять же, традиции разные. Прамы нашчадак іспанскай гітары – гэта акадэмічны інструмент. Ён і лічыцца класікай жанру. А вось эстрадная гітара, якая ўзыходзіць да амерыканскай культуры пачатку 20-го стагоддзя і мае павялічаны корпус тыпу дрэдноут, неарыгінальна завецца акустыкай. В классических гитарах достаточно все стандартно. То есть не то стандартно устоялось. Верхние деки – это елка или кедр. Корпуса – красное дерево, палисандр. Ну, такое из того, что самое популярное. Гитару, если сделать еще вот такого совсем уже кривого, там, то это будет не совсем гитара, это будет такая как бы мебель. Если выделить вот три самые главные, это традиционная конструкция мастера Торреса. Он изобрел ту систему пружин внутри гитары в форме веера. Есть еще решетка, вот эта конструкция гитары. Здесь форма пружин тоже особенная, в форме решетки. В-третьих, гитара с двойными уже деками, это называется дабл-топ. Там бывает, удваивается либо верхняя дека, либо нижняя, либо вообще все удваивается внутри. Это все делается для того, чтобы звук был мощный. Заўважце, тонкая дека добрага інструмента выдатна гучыць адразу, тады як таўсцейшая уваходзіць у моц толькі праз год-два, бо пад уздзеяннем акустычных хваляў валокны драўніны пачынаюць мяняцца. И плюс вот даже, вы можете обратить внимание, если это видно, как скрипки, видите, выпуклая эта дека нижняя, тоже дает определенный эффект. У вытворчасці музычных інструментаў не бывае марных дэталяў. На вынік, а значыць, гук працуе ўсё, у тым ліку ладовы дрот, які даўно і паспяхова вырабляюць у Беларусі, і якім даўно і паспяхова карыстаюцца майстры, што ўжо таксама гісторыя. Гісторыя абсалютнай большасці струнных інструментаў пачынаецца з таго самага моманту, калі першы паляўнічы нацягнуў цеціву лука і раздумаў страляць, бо ў гудзе адзінай струны ён пачуў музыку. Аднак мінулі дзясяткі стагоддзяў, перш чым яе цалкам здолелі ацаніць і запісаць. Між іншым, на октаву вышэй, чымсьці трэба выконваць. Это связано всего лишь с удобством нотации. Чтобы уместить всю нотную запись на одном нотном стане, не так, как, допустим, для фортепиано это на двух, просто делают такое транспонирование. Для гитары очень сложно писать музыку. Все отмечают, что у вас, говорят, такой диапазон странный, у вас тут непонятный аккорд. Пишешь, он должен прозвучать, а гитарист берет и говорит, а как это? Вот тут один звук, тут второй, как это взять? Приходится приспосабливать. Поэтому, скажем, репертуар, написанный для фортепиано, он очень-очень тяжело поддается переложению на наш инструмент. У Еўропу гітара, заўважце, лацінская, трапіла недзе ў стагоддзі VI. Яе прародзічам стаў кітайскі жуань. Продкамі ж гітары ўвогуле лічацца і кефара, і набла, і сітар, і пандуры, мноства інструментаў, якія згадваюцца яшчэ ў 15 стагоддзі да нашага часу. 12-струнная гитара на нынешний день очень даже существует. Единственное, что она распространена как эстрадный вариант. Хотя отмечу, что эти вариации уже, в принципе, не новые. Когда еще гитара проходила путь своего становления, тогда все это уже было, уже пробовали. 3 двойные струны, 4 двойные струны, 5 двойных струн. Доўгі грыф, корпус высушанага гарбуза ці нават чарапашага панцыра. Вось як выглядалі гітарныя прататыпы. А інструмент, які мы ведаем сёння, пачаў фарміравацца стагоддзя гэтак у 12-м. У часы эпохі адраджэння ён стаў адным з самых папулярных у Еўропе і сапраўды народным у Іспаніі. Гітара гучала ў палацах і хацінах, прычым па абодва бакі Атлантычнага акіяна. В середине 19 века, в начале 20 века семиструнная гитара активно сопровождала быт и развлечения России. Очень были распространены песенное творчество, романсы, и строй именно семиструнной гитары, он был наиболее удобен для аккомпанирования именно. Поэтому многие ее называют русской семиструнной гитарой. Залатым стагоддзям гітары стала 18-е, а ў 19-м іспанскі майстар Антоніо Торас давёў класіку да сучаснага выгляду. Пасля ж гітара на пэўны час саступіла першынство новаму для тае пары інструменту – фортепіяна.
Буквально в прошлом столетии колоссальнейшую роль сыграл испанский гитарист Андрес Сеговия. Благодаря ему многие композиторы активизировались в написании произведений для этого инструмента. И вот такой высокий уровень исполнительства мы можем услышать. Сёння і Беларусь можа пахваліцца сваімі выканаўцамі. Хоць гітара на нашых землях была распаўсюджана выключна як інструмент для аматарскага музіцыравання. Пра прафесійную школу да 60-х гадоў мінулага стагоддзя размовы не ішло. Затое яшчэ ў 1935-м у Барысаве пачала працаваць фабрыка, якая на доўгі час стала буйнейшым вытворцам музычных инструментаў у Савецкім Саюзе. Борисов Древ — это была гитара, с которой я начал. Это была гитара моего папы. Ну, видимо, когда он покорял маму, она была активна, а впоследствии, когда он уже работал, она стала пылиться в диване. И вот когда я дорос до какого-то возраста, мама ее достала, сдула пыль и отправила меня в музыкальную школу. Поэтому я не понаслышке знаком с этим инструментом. Калі працавала барысаўская фабрыка, музыку трэба было несці ў масы і як мага хутчэй. Таму якасць тых інструментаў суадносілася з ідэалагічнай мэтай і сродкамі яе дасягнення. Сёння іншая сітуацыя. Айчынныя майстры ведаюць, хто спяшаецца, то і спатыкаецца, бо сумленная праца любіць адпачынак і песню. Пад гітару, вядома ж, на якой калісьці трэба навучыцца граць. Мы часто слышим, вот пусть он не шатается по двору без дела. Надо, чтобы чем-нибудь занимался. К музыке нужно иметь предрасположенность, хотя бы маленькую, но страсть. Дык вось, сучасныя гісторыі пачынаюцца так. Я сидел в Ютубе и там увидел, как какой-то гитарист играет там крутые там мелодии на гитаре. Вот я и решил сказать маме, чтобы она меня повела в музыкальную школу, чтобы меня прослушали. Мама меня, конечно же, завела, и мне вот это очень нравится играть. Гітара не скрыпка. На ёй можна вучыцца граць і ў 7, і ў 70. Хоць у 7, канешне, зручней, але жаданне рэч першарадная. До сих пор не могу понять, почему, когда мы купили гитару, меня отдали на скрипку. Помню, что это было очень непросто играть на скрипке. Во-первых, потому что это надо делать стоя. Ігра на класічнай гітары патрабуе класічнай левабаковай пасадкі, калі корпус інструмента абапіраецца на левую нагу, а яна, у сваю чаргу, абапіраецца на падстаўку. Грыф жа павінен быць пад вуглом 45 градусаў адносна падлогі. Когда мы начинаем работать с мальчиком или девочкой, мы должны научить его искусству звука и потребности в хорошем звуке. Именно классическая гитара дает эти возможности, как тембрально богатый инструмент. З класікі лепей пачынаць яшчэ і таму, што мяккія нейлонавыя струны ашчаджаюць дзіцячыя пальцы, бо музыка — гэта штодзённая праца. 3-4 часа в день это должно быть как хлеб насущный. Уже потом все остальное. Не позанимался, значит, ты не поел. Единственное условие, чтобы это все было осознанно и проделано с головой. Справа яшчэ ў тым, што па заканчэнні вучобы чалавек застаецца сам-насам з інструментам. І ён павінен не проста усведамляць, што рабіць і навошта, але павінен мець уласную пазіцыю. То есть уже никто не скажет тебе, ну вот ты здесь вот неправильно играешь, давай-ка вот по-другому. То есть ты сам себе уже и преподаватель, и исполнитель, и в этот период, ну, как бы это сказать, не то что ломаются многие, но не справляются, потому что ты все решаешь сам. Ну а Дзяніс, калі падтрымаў у руках гітару сваёй настаўніцы і адчуў, як гучыць інструмент гродненскага майстра, вырашыў для сябе, на што, пэўна, стане збіраць грошы. Сёння гітару, прычым менавіта ад майстра, скажам, аўстралійскага, можна нават атрымаць авиапоштай. И ты ее достаешь где-нибудь там в аэропорту, где она пришла или что. И вот только там ты первый раз играешь. Это очень рискованно. В плане звука вот тут могут быть нюансы. Інструменты ў айчынных музычных магазинах — гэта пераважна фабрычныя Кітай ці Інданезія. Аднак, калі ёсць бюджэт, знойдуцца і варыянты. Самыя танныя гітары маюць дэкі з так званай наборнай яліны, клейнага дрэва, а больш дарагія — з суцэльнага. Это все, конечно, влияет на звук, больше обертонов, больше объема появляется. Причем, если дерево цельное, то оно имеет свойство разыгрываться. Если
человек играет, у него звук такой очень острый, агрессивный, пальцы крепкие, то желательно ему что-то подбирать, то, что это немножко сгладит какую-нибудь гитару из кедра, потому что там не такое открытое звучание, как в елке. Хто будзе граць, гэта самы першы момант. І ўжо далей, што граць, дзе і каму. Вось чаму прафесійныя музыканты звычайна набываюць некалькі інструментаў. Первый профессиональный инструмент появился где-то ближе к концу школы. Это была испанская фирма «Альгамбра» и одна из самых бюджетных гитар. Но на тот момент мне казалось, что лучшего ничего не бывает в жизни. Кстати, эта гитара сделана в Испании, и они делают только в Испании, не в Китае. Если же это просто приходят какие-то ребята-подростки и просто хотят научиться играть, грубо говоря, во дворе Цоя, то тогда уже выбирать гитару, как ее называют, эстрадная, концертная, вестерн, дредноут. Ну, это как бы все форма корпуса, большой барабан, узкий гриф и металлические струны. Классическая гитара и, скажем так, эстрадная гитара, они, конечно, отличаются под звуку. То есть у металлических струн более звонкий, более громкий, более яркий звук. У классики нейлон, он более приглушен, он такой круглый. Это разные гитары. Конечно, и та акустическая, но для разной музыки, скажем так. Аматарам Цоя відавочна белую акустыку, а фанатам гатычнай музыкі чорную. Тым жа, хто пажадае пераабуць сваю класіку ў метал, каб спяваць «Усё ідзе па плане», лепей асцерагчыся. Дело в том, что эта гитара не рассчитана на натяжение металла. Первое, прогнет гриф. Второе, может оторвать подставку. И металлическая струна обязательно прорежет вот этот пластиковый колок. То есть фактически вы испортите инструмент. Каб даць акустычны канцэрт, спатрэбіцца электраакустычная гітара з убудаваным гуказнімальнікам. Гэта, канешне, і іншы кошт. Аднак кожны інструмент вырашае свае задачы. Ідэальных гітар, чтоб там ні казалі, няма. Ёсць адмысловыя гітары ці таленавітыя маркетолагі. Павел Кухта, сёння бадай лепшы акадэмічны гітарыст нашай краіны, шмат чаго пабачыў за яе межамі. Але ці давялося яму трымаць у руках унікальныя інструменты? Доводилось. Держал. Было как-то дело в Америке. Была выставка гитар одного дилера, очень известного в Америке, и он всем давал гитару поиграть. Одну из первых мастера Торреса, 1890 год, кажется. И вот я так играю, так на этой гитаре. И говорю, а вы продаете? Да, конечно, продаем. Это Америка. Я говорю, а сколько стоит? Каждая $250 тысяч. Ну, честно говоря, это больше для коллекционеров гитары. Все-таки сейчас современные гитары гораздо лучше. Адмысловы гэта не абавязкова старажытны ці касмічна дарагі. І можа быць і проста добры інструмент з уласнай гісторыяй. Вось, напрыклад, гітара Андрэя Кібеня, якую высока ацаніў аўстралійскі віртуоз і майстар імправізацыі Томі Эммануэль. Был период, когда я, может быть, отказывался от музыки, перестал придавать ей значение, и тут получилось все наоборот. Ты отказываешься, оно приходит. Свет маленькі. Самавучку з Гродна падарылі аднойчы дыск Томі Эммануэля, і хлопец у захапленні вярнуўся ў музыку. Тады ж ён і даведаўся, што побач жыве майстар, гітары якога высока цэніць маэстра. Так лёс прывёў Артура Сабірова да Андрэя Кібеня. Вот сама гитара сделана из ели и махагона, то есть это цельные куски солид дерева. Вот. Мы сами, Андрей мне даже предложил, то есть выбирал, то есть показывал, вот какие тебе нравятся, бери, выбирай. Вот это само кольцо, вот это, то есть вот это вот. Я сам собирал, то есть мы выбирали эти штучки, то есть какие там, говорит, бери, какие тебе нравятся. Пасля быў канцэрт Томі ў Маскве, і Артур спецыяльна павёз туды сваю новую гітару, каб выдатны музыкант падпісаў яе на добрую, доўгую памяць. А ў дзень, калі Кірыл Остаў стаў шчаслівым уладальнікам кібенеўскай гітары, а Артур Сабіраў сабраўся паразмаўляць са здымачнай групай пра свой інструмент, хлопцы сустрэліся. І было свята. Гитара дает пространство выражения для людей с абсолютно разной степенью таланта. И вот в этом ее огромная демократичность. Какая прелесть, что она такая легкая, что она такая транспортабельная, что ее повсюду можно взять с собой, что она прикрывает твою спину. Для меня это очень
ценное качество, она прикрывает мою спину во всех смыслах этого слова. Поэтому возможно ли не любить этот инструмент? Невозможно. Дэмакратычная і універсальная гітара набыла канчатковую форму 2 стагоддзі таму, але людскія сэрцы заваявала ад самага пачатку. Яшчэ пры нашых дзядах яна выйшла на акадэмічную сцэну, паралельна і бясспрэчна ствараючы эстраду. Сёння ж гісторыю гітары пішуць і беларускія майстры. Яны абапіраюцца на даўнія традыцыі і натуральна эксперыментуюць у пошуках чыстага гуку, бо ім ёсць для каго працаваць. У дварах і музычных школах падрастаюць творцы, якія хутка пойдуць шукаць свае інструменты і сваю музыку.